날이 기계 Pagkaroon bigyan si Tildog Hindi sarot ng masam Hindi halas nagtagang Araw-arawit bakyo Suçuyorsun çiçeğin dara Rengarenk dunsi Suda tavri budur Esrin dondan bir gün ötmezden Zorun olsun çünkü dersen Sevdiğin bu dokunulunca Ahmet Türkiye akşam Bu bir dostanç Onun çayın Çay doğrayan Çilebiye Chodź Zechniesz dostać Zekietórno A wodę Stoją szlasy Ciądany chan Ciądany chan A chodź Zechniesz dostać Zekietórno Stojąc na zmysł Ciądanin Khan Ciądanin Khan Dzieci teraz za chłopcem pieniądze Synci kłopca na czynnym cytatem Dobry głos na dłoń nazet Odgłos tego energii nigdy to Chaos to są syny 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 Syny